Поэты ном уӕззау у уый. Уый мӕнӕ Къоста йе мдзӕвгӕ ӕрра фыййауы хорз равдыста. Уый сфӕлдыстадон кусӕгыл фыст у. Сывӕллонӕй адӕймаг афтӕ фӕкӕсы, фӕлӕ уырдӕм куы схӕццӕ уон, уӕд Далӕ ӕрра фыййау мигътӕм куыд касти, ам уӕлгоммӕ хуыссынӕн бон-изӕрмӕ. Фӕлӕ уырдӕм куы баппарай дӕхи, уӕд хъуамӕ уым уыцы ӕрра фыййауау ныххӕррӕгъ уай, хъуамӕ уым басудзай. Алы сфӕлдыстадон кусӕг дӕр афтӕ у, мӕ дзы кӕд басудза, уыцы артмӕ йӕхи исчи батавдзӕн. Куы нӕ дзы басудза мӕ куы нӕ раппара йӕхи уырдӕм, фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕс куы кӕна, уӕд йӕ уацмыстӕм дӕр афтӕ фӕкӕс-фӕкӕс кӕндзысты. Цӕуыс мӕм, уӕд рацу. Нӕ мӕм цӕуыс, уӕд та фӕкӕс-фӕкӕс ма кӕ, уӕд дӕ мӕхӕдӕг адти кӕндзӕн. Уый сфӕлдыстад афтӕ зӕгъы. Царды уыйбӕрц хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ суанг сӕумӕрайсом адӕймаг куы сысты, уӕд ӕй, зӕгъӕм, иу ранмӕ цӕуын хъӕуы, фӕлӕ ма уӕлӕ иннӕ ранмӕ дӕр куы бауаин, уӕлӕ куывдмӕ куы бауаин, уӕлӕ уыцы ме мбалы куы фенин, уӕлӕ аннӕ куы бакӕнин. Адӕймаг цыбӕл кӕмӕ кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕ царды бирӕ. Ӕмӕ кӕннод уыдон ныууадзын хъӕуы, кӕнӕ та комкоммӕ кӕдӕм цӕуыс, уырдӕм ацӕуын хъӕуы. Зонын ӕй, бирӕтӕн ӕнтысы уыцы хъуыддӕгты дӕр, стӕй ма ноджы сфӕлдыстады. Науи та адӕймагмӕ курдиат куы нӕ уа сфӕлдыстадон цард, уӕд ӕм цыфӕнды цыд куы кӕнай, цыфӕнды бырстӕн дӕхи куы кӕнай, уӕддӕр дӕ иуварс раппардзӕн, мӕнӕ денджыз ӕхсныф куыд раппары былгӕронмӕ, афтӕ ленкгӕнгӕ. Кӕнӕ дӕ аныхъуырдзӕн. Афтӕ у сфӕлдыстад, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыди уалдзӕг. Уалдзӕг уыди, скъолайы ахуыр кодтон, мӕ уыдис къӕвда, арв фыццаг хатт ныннӕрыд, мӕ иу гыццылӕй пысыраты уӕрстам. Цалынмӕ арв нӕма ныннӕра, уӕдмӕ, дам, сӕ пысыраты цӕххимӕ сӕууӕрстам мӕ сӕ хордтам. Ӕмӕ арв ныннӕрыди, мӕ чидӕр афтӕ зӕгъы, арв фыццаг хатт ныннӕрыди. Мӕ мӕхицӕн фыссын райдыдтон уырыссаг литературӕйы урок уыд. Ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг бафарста, мӕ зӕгъын ӕй, цӕмӕй мӕ ныууадза. Мӕ зӕгъын ӕй нӕ зонын. Мӕ сбадтӕ, мӕ цӕмӕ сбадтӕ. Нӕ афтӕ мӕ дӕртӕккӕ арвитдзынӕн. Мӕ зӕгъын ма мӕ куы ныууадзит, зӕгъгӕ мӕ. Ме ныффыстон ӕддӕр росым, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ йӕ районы газет дӕр ныммыхуыр кодтой. Уымӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ӕй ныффыстон, уый никӕй бауырныдта, уымӕн ӕмӕ дзы Касаты Б уыди фыст, мӕйӕр Касаты Б чи у, ацу мӕ базон. Ӕмӕ никӕмӕй ницы домдтон, просто ныффыстон иу ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ-иу арвыстон, мӕ дзы-иу цыдӕртӕ ныммыхуыр кодтой, цыдӕртӕ-иу дзы барӕстытӕ кодтой афтӕ районы газет. Цӕй поэт сдӕн ӕз, ницы дӕсниад. Цӕрукъаты Алыксандр кӕддӕр афтӕ загъта: Хорз поэттӕ зӕххы цъарыл кӕрдӕгӕй фылдӕр и. Мӕ уыдоны хсӕн кӕд мын исчи мӕ иу ӕмдзӕвгӕ йӕхимӕ райса, мӕ дзы уый ӕнкъарӕнтӕ дӕр уой, уӕд цинтӕ кӕнын. Чидӕр мӕ бамбӕрста. Ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг. Хорз поэт чи у, уый йӕ фырцинӕй нӕ фӕфыссы, сагъӕсӕй, тыхстӕй. Адӕймагӕн йӕ тыхст искӕмӕн куы радзуры, ме исчи куы бамбары йӕ тыхст, уӕд ын фенцондӕр вӕййы. Адӕймаг цӕссыг куы нӕ руадза йӕхӕдӕг, уӕд ын йӕ тыхст ын уӕд иннӕ нӕ бамбардзӕн. Уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг уыйбӕрц тыхст равдиса, цӕмӕй ма искӕй зӕрдӕмӕ дӕр бахъара. Куы мӕм ӕрцӕуы ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг, уӕд ӕй, уӕд ӕй сбадын ме уайтагъд афыссын. Фӕлӕ йӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, ӕртӕгай, цыппӕргай мӕйтӕ афтӕ зилдух кӕны, зилдух кӕны мӕ йӕ мӕ дзы цыдӕр ӕрцахсын, фӕлӕ йӕ дарддӕр, дарддӕр нал фӕцӕуы. Ӕмӕ уый фӕстӕ, фӕстӕ йӕхӕдӕг йӕ бынат ссары алцыдӕр. Кӕддӕр афтӕ дӕр ныффыстон. Ӕмдзӕвгӕтӕ куыд фыссын, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Куыд мӕ фӕнды фыссын, афтӕ та мӕ бон нӕу. Мӕстӕй уӕд афтӕ та цыдӕр рӕстӕг рацыди мӕ та ӕрбазгъордтой. Сӕхӕдӕг мӕ бирӕ хӕттыты-иу загътон, ницуал ныффысдзынӕн, фӕлӕ та-иу Рагӕй мыдадз цырагъ судзӕгау зӕрдӕйы тӕгтӕ сыгътон. Агуырдтон цардӕй фӕсурӕгау уарзты ӕнӕхӕлд тыхтон. Чи зоны байрӕджы, цард у ӕнӕхатыр, чи зоны зӕрдӕйы фӕндтӕн нӕ вӕййы зӕгъӕн. Раст зӕгъынц, мӕргътӕ нӕ барынц нӕ базыр. Уаргъимӕ балцы кӕд уыди тӕхӕн. О, фӕлӕ базыр кӕд уыди, кӕм аргъгӕнӕг, хицӕнтӕй уыдонӕн ирвӕзӕн нӕй. Чи суыдзӕн а зӕххыл цардвӕндаг даргъгӕнӕг? Уарзты цӕхӕрмӕ куы кӕна фынӕй. Литературӕйӕн ӕнӕрӕзгӕ нӕй, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ Афтӕ нӕ вӕййы, уыдон мӕнӕ джиппуадзӕгау не сты. Цалдӕр азы фӕстӕ иу куы фӕзына, мӕнӕ йӕхимӕ чи ркӕсын кӕна, ахӕм, уӕд уый тынг хорз у. Ӕвӕццӕгӕн, ис мӕнӕ скъолатӕ, чидӕртӕ се ппӕт ӕмхуызон курдиатджын нӕ вӕййынц, чидӕр дзы, чи зоны, йӕ курдиат къаддӕр вӕййы, фӕлӕ тырнындзинад ӕмӕ фӕллойуарзондзинадӕй бирӕ цыдӕртӕ йӕ къухы бафты. Литературӕ ныртӕккӕ нӕ кӕсынц фаг. Чиныг чиныг у. Мӕ чиныгмӕ фылдӕр дзырд чиныгӕй, дзырд уым хъазы. Ӕмӕ дзырдимӕ чиныджы куы нӕ зонгӕ кӕной, уӕд цыма мӕнӕ электрон фӕрӕзтӕ чи сты, уыдон цыма ӕнӕуд сты, афтӕ зыны адӕймагмӕ. Чиныг та куы райсай, уӕд цыма мӕнӕ дӕхи у, мӕнӕ де мныхасгӕнӕг у. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны хуызӕн ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ мӕнӕ хицауады ӕрдыгӕй дӕр хорз цӕстӕнгас уӕлӕ скъолатӕ байгом кодтой, уӕлӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ. Фӕлӕ дзы иу хъуыддаг нӕй, зӕгъӕм, чиныгкӕсджытӕм фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы. Ирон литературӕйыл чи кусы абон, ирон аивад ӕмӕ ирон хъуыддӕгтыл чи архайы, уыдонӕн сӕ мыздмӕ гыццыл ӕркӕсын хъӕуы. Ӕркӕсын уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллон скъола куы фӕуа ӕмӕ ахуыр куы фӕуа, уӕд уыцы хъуыддагыл ӕрлӕугӕйӕ йӕ бон уа йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты дарын. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд алчидӕр афтӕ хъуыды кӕны, мӕ мӕ бинонты та цӕмӕй дардзынӕн. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ культурӕйы галуантӕ сараздзыстӕм, бирӕ скъолатӕ сараздзыстӕм, уыдзӕн дзы уавӕртӕ, фӕлӕ дзы ахуыр чи кӕна, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ ирон литературӕмӕ куы нӕ хсайа, уӕд сӕ тыххӕй, тыххӕй сын ницы бакӕндзынӕ. Уыдон хъуамӕ уымӕ тырной. Хъуамӕ ерысы цӕуой. Нӕ ӕмӕ ӕз ӕрмӕлӕ уырдӕм цӕуын, уымӕ мӕ уыцы хъуыддаг мӕ къухы куы бафта, уӕд мӕ бон адӕмы хсӕн цӕрын дӕр уыдзӕн, мӕ бинонты дарын дӕр. Стӕй уӕд ирон литературӕйӕн дӕр исты пайда ӕрхӕсдзынӕн. Уыцы хуызы дӕр ӕм кӕсын хъӕуы. Фыссӕг йӕ уацмыстӕ фыссы чиныгкӕсӕгӕн. Ӕмӕ уый куы нӕ уа, уӕд, уӕд, уӕд дзы ницы и. Уӕд мӕнӕ фыстӕг фыссыс ӕмӕ кӕмӕ фыссай, уый дын куы нӕ уа, уӕд дӕ лагъзы сӕ ӕмбырд кӕн дӕ фыстӕджытӕ, кӕй хъӕуынц. Кӕмфӕнды куы уыдтӕн, уӕддӕр ӕдзухдӕр баст уыдтӕн литературӕимӕ. Ӕдзухдӕр мӕ алыварс фылдӕр цы хӕлӕрттӕ мын уыдысты, уыдон уыдысты литературӕимӕ баст, аивадимӕ баст. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна, йӕ фӕллойӕ йӕ куыстӕй, уӕд уӕнгрогдӕрӕй кусы, уӕд зӕрдӕрухсӕй кусы. Мӕнӕн-иу афтӕ рауадис ӕдзухдӕр, ӕмӕ цы коллективы куыстон, уым мын уыди бирӕ ӕмкусӕг хӕлӕрттӕ. Ӕдзухдӕр сӕумӕрайсом ӕнӕзивӕгӕй уымӕн цыдтӕн мӕ уыцы адӕмы фенон, уыцы адӕмимӕ мӕ куыст дӕр арвитон. Ома зӕрдӕрухсӕй уымӕн цыдтӕн мӕ тыхкуыст тыххӕй мӕнӕй афтӕ нӕ мӕ фӕнды, зӕгъгӕ, афтӕ цӕуын. Ахӕм куыст никуы кодтон. Ну, мӕнӕ уый размӕ мӕнӕ хъомгӕстӕй кӕй куыстон, уымӕй уӕлдай. Хъомгӕстӕй грузчиктӕ мӕ ӕндӕр хабӕрттӕ уыдон. Фӕлӕ нӕуый царды мӕ алыварс ӕдзухдӕр уыди бирӕ, тынг бирӕ хорз адӕм. Ӕмӕ уый разӕнгард кодта. Газет хъӕуы тынг бирӕ тых. Газеты, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ сӕумӕрайсом ацӕуай, мӕ хатгай вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕртӕ сахатыл ацыдтӕ ӕмӕ уыцы бон уыцы ӕрмӕг хъуамӕ рацӕуа. Уый мӕнӕ оперативон ӕрмӕг чи у, уый. Ӕмӕ газет комбайнӕй уӕлдай нӕу. Уым алы бон дӕр. Йӕ абон бон-изӕрмӕ фӕкуыстай, нӕ? Мӕ та райсом ногӕй иннӕ фӕрстӕ сты афтид мӕ уыдон хъӕуы дзаг кӕнын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу адӕймаг сӕ нӕ дзаг кӕны, уым стыр ӕмӕ хорз коллектив и. Мӕ дзы алчидӕр йе вӕрӕн хӕссы, фӕлӕ уӕддӕр телеуынынады чи кусы, уыдонӕй алкӕй бон газеты нӕ бауыдзӕн кусын. Фӕлӕ газеты чи кусы, газеты, уый телеуынынады сарӕхсдзӕни кусын. Ома режиссерӕй нӕ, фӕлӕ редакторӕй. Йӕ журнал та бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Уыдон сты литературон уацмыстӕ ӕмӕ сӕм бӕрзонд литературӕйы цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Лӕмбынӕг сӕ кӕсын хъӕуы. Журналы кӕсджытӕ бынтон ӕндӕрхуызон сты. Сӕ фылдӕр ӕмбис сты фысджытӕ, сӕхӕдӕг ӕмӕ гыццыл рӕдыд дӕр куы ацӕуы, уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъынц, ай цы кусут, цы? Стӕй повесть, романмӕ, литературон уацмыстӕ ӕвзарын ӕмӕ кӕсын уый тынг, тынг бӕрнондзинад, бӕрнон хъуыддаг у уый тынг. Кӕд иронг фӕцардтӕн, уӕддӕр стыр бузныг дӕн ме мгӕрттӕй. Стыр бузныг дӕн, цы коллективты куыстон. Кӕддӕр иу ӕмдзӕвгӕ мӕм ахӕм уыди, цы сыхбӕсты слӕууыдтӕн мӕ къӕхтыл, цы хъӕубӕстӕн, лӕггадгӕнӕг уыдтӕн, фӕлыгъдтӕн уыдонӕй. Бӕстӕтыл мӕ амонд агурӕг зылдтӕн. Стыр горӕтты зӕдынгӕс чызджытӕ рӕвдыдтой мӕн хӕларзӕрдӕ, фӕлмӕн, стӕй-иу мысыдтӕн, тыччытӕй цы сау налат нӕ уагъта хъазын мӕн. Ӕндӕр адӕмтӕм дзаджджын фынгтыл бадтӕн, уыдтӕн-иу кадджын уазӕг, буц. Уӕддӕр нӕ хордтон иу къӕбӕр дӕр адӕн. Ӕндӕрхуызон мыл кодта мӕйдӕр рухс. Ӕмгӕрттӕ дӕр нӕ хӕссын хъӕзтытӕ мӕ удӕ бирӕ хӕрзтӕ зоны, фӕлӕ кӕимӕ хъазыдтӕн хӕстытӕй, мӕхи зӕрдӕ уыцы гуырдты домы. О мадӕлтӕ, хӕларзӕрдӕ стут алкӕм, уӕ хъӕбултӕй мӕ хъулон дӕр нӕ кодтат, Фӕлӕ цы аргъау бауарзтон ӕз ахӕм ӕрмӕст мӕхи ныййарӕг кодта. Цы сыхбӕсты слӕууыдтӕн мӕ къӕхтыл, цы хъӕубӕстӕн лӕггадгӕнӕг уыдтӕн, ӕрыздӕхтӕн та уыдонмӕ фӕстӕмӕ ӕцӕг рухсамонд барӕвдыдта мӕн. Уыдон сты мӕ адӕм, мӕ сыхбӕстӕ, мӕ хъӕубӕстӕ, ме мгӕрттӕ, мӕ хӕлӕрттӕ. Уыдон фӕрцы цӕрын ацы зӕххыл. Мӕ царды фӕззӕг алӕууыд мӕ уӕлхъус. Рӕуоны стъалы дзирдзуртӕ кӕны. Гӕзӕмӕ хур дӕр батавид мӕ зӕрдӕ. Алдымбыдау дӕ цӕсгомӕй зыны рӕвдыды вдылд хуртауӕг ӕнгӕстӕ. Ивылы алы хуызтӕй цард. Мӕ цардӕй дӕн тынг разы. Ис мын кӕстӕртӕ, ис мын кӕстӕр кӕстӕртӕ, ис мын хорз хӕлӕрттӕ мӕ алыварс. Кӕддӕр тынг фӕтыхстӕн. Мӕ мын мӕ мад афтӕ зӕгъы: Фын дам федтон. Къӕсӕрӕй цыдыстӕм, тӕссаг фӕндӕгтыл ма, дам, гыццылӕй цыма мӕ хъӕбысы уыдтӕ ӕмӕ дӕхи тыдтай донмӕ, ӕппӕрстай дӕхи. Тарстӕн, куы ныххауай, уӕд цы кӕндзынӕ? Уалынмӕ, дам, дӕхи атыдтай мӕ ныххаудтай дӕлӕ донмӕ кӕдӕмдӕр сӕрсӕфӕнмӕ. Мӕ, дам, кӕсын, мӕ, дам, дын доны ныхмӕ ленк кӕныс. Дон та цард у, фынӕг фенай уӕд. Ӕмӕ змӕст дон уыди мӕ уый хорз цард у. Абон дӕр ма ленчытӕ кӕнын цард.